Hello guys, welcome back my YouTube channel. Tuni phat na good news ti ding tan tin, good news ti jong ti thei. Ateng le tulai eiho nam sunga dinga kipa um tah khat video khat hong potdoh in, hiche hi ken jong kamu mu a chun kakipah lheh jengin, kathanopna lampang ahi kiti le kisei khel pon tin, kei go kathanom pon, mi jouse jong ithanop teitei diu hi katahsan in ahin ahi. Ajeh a chun tuni phat in hiche video hi isei masang un, hiche YouTube channel a hi, HKK official YouTube channel a hi nahung lut masat pen ahile, subscribe nabol lou lai le subscribe nahin bol dingin nahengin kahung taovin ahi. Chukit le video hi akisei ho hi, akisei chai masangin nangman comment bol dan lang, ngaichai in lang nangman jong nalunggel nahin sei dingin kahin deisah in ahi. Akhai le ahitah le topic chu pan kit ngal kit tau hitin, pan tau hitin le, pan tau hitin. Tuni phat na kahin seidoh nom chu ahile, tulai eiho ikhantou dungjui un ajat jat jong mihem in ahung sohdoh tan. Tunin video clip kahin seigotna video clip chu chomcha ana vekhom utin, chuteng chule a topic chu hin pan pai ngal tau hite le. Tuni jan nilhah a chu, kasei lou ding. Jan nilhah chu imacha ga chu na. Ana chu kasei lou chu, alungset ka. Alungset ti dan. Alungset mong mong. Okay, baby, our baby, always a little baby. Okay, now you go to your class, and then you come back, okay? Come on. Hichan chu video chu hin tin. Ivet le, kei jong kasei khel lou na le Omega School neipa hung hin tin ama hi. Chate min angailut dan hi, mi tamtah in cha le nao akinei jin. Chanu jong nungah nei jong um intin, chapa nei jong um intin, ahinla ama hin. Mi tamtah in ichate jong kiss bol khalou jong um maithei hin tin. Kiss hi ngailutna ahin, aman achanu angailut dan chu a college a che a, achanu kiss agabol ho bang ho chu ivet le vet lom tah, kipapi um tah ahi. Kahin kipapi in ahi. Ahinla, ahetthem lou hon ihetthem lou maithei u hin. Kingailut, kilungset kiti hi kamchanga kisei jong hi khat hin tin, ama hin tahsa tah a angailutna achanu le ajite angsunga avetsah ahin, chu hi asepon, avet melse pon, kipapi um tah ahin, hiti chun aman thil abol in, kakipapi lheh jengin avet lom lheh in. Hitabang kiss kiti hi sapte a lele ahipon, eiho vannoi leiset khantou dungjuia eiho Omega School neipa jong akhantou dungjuia, ama khantouna banga eiho jong hung khantou diu kadeisah jeh a chu keiman jong video khat kahin sem ahin. Hitabang ahin bol hi kahin kipapi in apha lheh jenge ti kalval sei ding chu aum behseh pon, ahinla midang hon vetset le musetna ana gel maithei u ahinla, hiti ho hi thil phatah ahin, ngailut punbena ahin. Mi khat chu ingailut lou, ilungset lou chu kiss akibol thei pon. Nachanu, nachapa, najinu, nangailut, nalungset chu a evidence muthei ahina dinga chu aman abol ahin. Hichan geiya acha anao aji angailut ahin, kipapi um in, nangman jong tuni phat na nachanu, nachapa kiss nabol khah lou tah le na kiss dingin akiti kahin deisah in ahi. Kiss kiti hi aphamo pon. Mi chanu khat toh, itia confirm hilou khat, nangman nadel suh nadel toh a kiss nagabol got pa bou chu ase ahin. Naji nacha confirm hisa kiss bol chu ase nai sai poi, apha lheh jenge. Tuna hiche video navetna nangman nalunggel ase a nana gel maithei ahin, ahinla ase poi, kahin kipapi e tia chu kahin sei ahin. Ahinla ama hin ipi khat aga sei ham, kakipapina chunga video neo khat asemna chunga, janlhah a chu atipa chu ipi thu ham chi chu, lungkhamna le lungdonna akidim in, ilungkhamna chu, janlhah a chu aga ti bang ho chu, adongma hi maithei inte ti jong igel maithei uvin. Ahinla, janlhah a chu itiham achanu chu nu a jong hi maithei hintin, ipi ham khat kimu phun vang hi maithei hintin, hiche a chu janlhah a chu aga ti hintin, ahinla chuchu gel thupi ding behseh ahipon. Ahinla, aga kiss pa chu nasa mong mong e ti thei ahitan. Hitabanga thil kibol, social media a, mangcha a, aman, acha angailut dan chu ahin vetsah chu a college jenga jong, achanu jong nungah ahita, ahitia, achanu jong kineosah tah a apan angailutna, aga bol thei ho bang ho chu, ivet le vet lom tah le, vet hoi tah ahi ti chu kahin sei hintin. Ahinla, ina hetthem lou jeh un, ama hin iti khatin, itia, demna le seisetna ina nei maithei u ahin. Demna le seisetna hipon tin, tuna hitabang nangman nabol lou ahitah le, nangman jong nabolna ding mun le jang nanei je, ti chu kaseidoh nom ahin. Tuna ken jong, hitabang ahin bolna chunga kahin kipapi in kakipana jal a chu ken jong video kasem hin, video kasem toh kilhon a ken jong kacha kanao kiss thei um hen lang hitin college a um thei le kei jong kanom e. Ama guh ham, hitabang thil abolna chunga kipana thu kahin sei hintin, mihem tampi hin, mi khat hi, iti ti da ham, ihetthem lou jeh un, ina dem jeh un, ina seise jeh un, seiset thei ding dinmun ho chu seiset ding ahin, ahinla pachat ding lom tah in ama jong hi Pathen thu le la a jong kisonpi um tah, Pathen hetah ahin hitia hi thil abol hi ina hetthem lou diu. Ama akhati achuti nana ti kha le nana seikhel thei ahin, chu hi ihetthem theina diuva video hi keiman jong kahet khamkham le kakipana jal a video hi kahin sem hintin. Tuni phat na mi tampi kei banga alungboi ho, nana lungboi louna diu deisahna jal a chu hitabang kiss kiti, kichop kiti, mi khat kiss ga abol kiti hi, a confirm hisa kiss nabol chu ase pon. Confirm lou khat nadel chu nadel touva, kiss nabol pa bou khu ase ahin, tuna aman aji acha confirm hisa kiss abol chu problem, boina neokhat jong umpoi ti chu kahin sei hintin. Ahinla, tuni phat na hi, eiho, abang khat nin, ama achanu hiti ne, khati, chuti, khati, tia isei maithei u ahin. Henge, sei, upgrade leiset khantouna hin, vannoi khantouna hin, iphah lou jeh uva chu, khati chuti jong chu nati maithei ahin. Ahinla, vannoi chena lhungpi ihi toh kilhon a hi, khantouna hi amachal in, hitia chu, eiho sungin jong ahung um tan, eiho jong hung khangtou cheh cheh un, achaina le, hitia abol hi, adem ho, aseise a i um kha leu, ivangse diu hin, aseise a nana um kha a, ama sanga nahung khoh thei ahin. Chuhi a chun, ngailut thusim a abol ahin, ngailut thusim ahi jeh chun keiman jong, ngailutna le kipapina le, a video ahin sem hi, video chomcha hijongle keiman, aphai, kadeisah e, ti dol a chu video kahin sem ahin, mihem kahi in kei jong, kaseikhel, kasuhkhel um maithei ahin, kahin kipa val jeh a chu, nang video hin mangcha a, Omega school neipa, hepa ti mai tang katin, kaseikhel, kabolkhel um le, nei nahethem in lang, nathilbol hi kahin kipapi e, keiman jong ti, vetsahna chu video chomcha kahin sem hintin, ana ve a, nangai ho jouse nabonchauvin suntin chibai jantin mangpha kahin bol e, kakipah e.